kita main ninja fishing lagi because I like ninja fishing. Oke, kita ke Ninja Village dulu buat collect something, collect coin. Dia dapat. Ini oke, ini tinggal apa? Kura-kura. Oke. Harus beli wax dulu baru line. Kita ke tropis dulu. Dan yang dino ini tadi aku barusan dapat, guys. Dan habis yang hijau ini langsung ada kura-kura. Oh my god, tapi kita beli. Nah, jangan line dulu, line itu biar makin dalam dan makin bisa dapat duit. Makin bisa dapat yang ikan baru. Tapi kalau wax itu ya aku nggak bisa jelasin. Sorry. Aku kasih tau wax itu yang kayak gitu tuh, pancingannya ada gitu-gituannya. Ini wax, tapi dia sekali langsung pancing, langsung kayak ada yang segitiga gitu, terus dia kayak pisau. Itu dia wax. Dan tuh waxnya kalau kita beli lagi dia waxnya makin bisa lebih dalam lagi. So ya, aku mau kumpulin duit lagi dulu dan ya. Yuk kita ulang. Aduh, ulang. Oke. Baru aku siap. Ini yang ikan yang kecil tapi warna hijau ya, dia suka ganggu perjalananku menuju harta karun, mencari ikan baru. Padahal dia udah ikan baru bagiku. Tapi dia tetap aja menghalangi perjalanan. Menuju harta karun, mencari harta karun, mencari ikan baru. Ada ikan bawang yang lingkaran. Harus pelan-pelan. Oh, ada ikan hijau, yay. Nyampe harta karun yang nggak dapet. Baru mau bilang dapat harta karun. Ikan hijau pun tak dapet. Nggak apa-apa sih. Udah punya. Kan mahal. Siapa sih yang bersiul? Kedengaran dari luar sih. Aduh, ini susah banget sih potongnya. Please, uangnya jadi 10.000. Bom jangan dipotong. Udah mau 10.000. Sedikit lagi udah 10.000. Aduh. Ya, belum 10.000, tinggal dikit lagi padahal. 1.000 lagi udah langsung. Kita play sekali lagi lah ya. Kali ini dapat harta karun. Tuh, pasti dapat harta karun. Pasti dapat harta karun. Pasti banget.
Aku udah tahu pasti aku dapat harta karun, pasti dapat harta karun. Harta karun, pasti dapat harta karun, pasti dapat harta karun, harta karun, pasti aku dapat harta karun. Nah bener kan dapat harta karun, tapi nggak tahu harta karunnya kepotong atau enggak. Tapi harta karun bisa aja jebakan bom, ya kan Gen? Bom, ya kan Gen? Bom, ya kan Gen? Gen lu ngapain sih? Oke. Lima. Ya udah 10.000. Wah, tak karunnya kepotong. Udah dapet tapi nggak kepotong. What? Wah, udah 11 ribuan guys. Ya, thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.